Siahcun Pathian bia lei ah kal colh ko hna usulaw hika hin Pathian bia hrawm dingin kan rak tuahmi kha si. Si. Kan tlangtar atukum kum khat chung kan tlangtar a simi kha hika hin Thiang Thlarau tu khan khat deuh u tiah a kan timi kha nihin kan tlangtar a si lai. A ṭha taktak Thiang Thlarau tu in khat deuh u ti kha si. Tunai ah Treasurer pa an chairman pa nih a chim cang bantukin tahchunnak a si caah khan deuh kha a hmaanmi si. Kha lei thil um ruangah kha lei thil kha a rak hmannak kha a si. A bia umtuning te kha a rak si. Kan zapi tein dihlak in rel tuah hna u sih. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thiang Thlarau tu khan khat deuh u. Hihi Pathian bia hi Thiang Thlarau kong hi Home Crusade ka tuahnak keimah pumpak in Pathian nih a ka tontermi a si caah keimah hrimhrim zong hi Crusade ka tuahnak ah hin mah kong lo in kei cu chim ka chim thiammi a um lo. Khamnak kong hna hi a ka pek tukmi a si lo caah study ka va tuah caah ka va fiang i a si. Asinain ka nunnak nih ka rak zum lomi a tawn in ka tawn caah experience in ka ngei caah ka rak ngeimi experience a si. Hi hi kong Thiang Thlarau kong chim hi cu midang tluk in ka thiam lai lo nain ka experience in a tawn in ka tawnmi si caah chim ka duh ngaimi thil a si ti kha hmasa khan vun langter ta ka duhmi si. Hi tunai ka chim bantuk khan thil hi tunai i ka chimmi kha pastor pa ka thangchiat si loin a dang a thiamnak a tam tuk ve. Hi amah belte cu rawl a ulh bal lomi nih khan rawl ulhnak kong kha a kan cawnpiak i suinawi na kan vun tuah tikah khan a ulmi nih a ṭhatnak kan vun chim cio ve tikah khan zei ka ti lai thil tampi kha a rak um. Cu bantukin Paul nih hin Thiang Thlarau in khat u a ti tikah hin amah nih a ba in a chimmi si lo. Baibal ah khan a um sawsawh caah khan Jesuh bia sawsawh kha ai copy mi si lo. Amah hrimhrim kha Thiang Thlarau in a khatmi si. Hallelujah! Amah hrimhrim kha Thiang Thlarau in a khah caah khan mi vialte zong kha Thiang Thlarau in khat u a ti khawhnak kha si. Asinain mah Baibal cacang hi a lak in Thlarau he zong ton lo bu in Thlarau zong khah lo pi in Thlarau zeidah si ti lo ti zong hngal lo pi in khin chim khawh ve cu si ko. Biblical in a kalmi pawl caah. Zeiruangah Baibal ah um cang caah khan si. Cucaah cun Thiang Thlarau kan ti lengmang mi hi zeidang pi khi si lo. Pathian kha atu ah kan sinah a ummi hi Thlarau in a si. Amen. Cu Thlarau in cun rian a ṭuan a duh caah khan cu Thlarau he cun hawikomnak ngei in Thlarau cu nei in Thlarau in kha in khan zumtu hi a kal ding kan si. Zeiruangah Jesuh nih amah aiawh in ka pa nih a rak thah laimi zungzal in an umpi hna lai a titu kha si. Mah a biakam kha Thiang Thlarau kan ti lengmang mi cu si. Cucaah cu zumtu kan nunnak ah Thiang Thlarau tel loin cun zumtu taktak kan si maw ti kha i hal khawh si. Hika kan zoh tuah lai. Pathian a simi, Pathian Fapa a simi Bawi Jesuh Khrih hrimhrim hmanh kha vawlei ah hin rianṭuan hram a thawk tikah hin Pathian Thiang Thlarau tel loin ai thawh lo. 30 le kum thum a nu le pa kuttang te a ṭha tein nawl ngai tein um ve ko. Letama rian a ṭuan ko. Sihmanhsehlaw Pathian rian ka ṭuan cang lai. Pa nih a ka thlah hnawh chanmi taktak ka ṭuan cang lai a ti ahcun hika hin kan hmuh ko hih. Kan dihlak in rel tuah hna hmanh usih. Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a rak kir i Thlarau nih ramcar chungah hruai. Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh Khrih hman hi Pathian Thiang Thlarau tel loin rianṭuan ai thawh lo. Pathian Thiang Thlarau kha Jordan tiva i tipil a in ah khan a co ti mam khi a si lo. A khat a ti. Amen. Thiang Thlarau in a khah hnu in zeidah ton hmasa? Tukforhnak, hneksaknak. Mah hlan ah tukforhnak le hneksaknak hi ing bal lo. Cucaah cun chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih Pathian nih a thlah hnawhchanmi, Pa nih a thlah hnawhchanmi rianṭuan ai tim ah khan Thiang Thlarau tel loin a ṭuan ahcun nangmah le keimah chinchin nih zeitindah Pathian Thiang Thlarau tel loin a rian kan ṭuan khawh lai? Organization bantukin ṭuan khawh si ve, i thawh khawh peng si ko. Khrihfabu zong hi Thiang Thlarau tel loin dir khawh si ko. Osila ram bang ahcun minung paruk nih organization pakhat nan tuah khawh ti si. Thlarau lo thlarau lo aa sain lo. Sinain zumtu kan timi cu Pathian nih a Thiang Thlarau tel loin tuahmi cu Pathian ta a si lo ti kha Baibal nih a kan chimhmi si. Kha tahchunhnak ka chim tuah lai. Thiang Thlarau cu a ti. Khika Baibal cang kha kan dihlak kan rel tuah hna hmanh usih. Nannih zong cuticun nan nung ve. Khamnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zum i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kammi hna thlarau an pek hna hi a si. Amah Efesa ṭhiamṭhiam mu dal khat 13 ah khan Paul nih. Cucaah cun zumhnak in khamhnak kan co kan ti a hmaan. Cucu kanmah lei tuahsernak a si kan zumh cu. Thawngṭha kan theih ruangah khamhnak thawngṭha an kan chimmi kha kan zumh cu kanmah rian a si. Asinain na zumh a hmaan ko, na zumhnak hi a hmaan Pathian ta na si tinak amah khan cu kanmah lei ah um lo. Amah Pathian lei ah a ummi si. Hallelujah! Hallelujah! Khrihfabu nih Pastor pa nih World Baptist Congress civui zawhnak ding caah khan register tuah a herh. A tuah. Nan kan pek piak dih. Kan min a va um cang. Phaisa pek a si cang. Mah tiang lawng khan a dih lo. Hanthlak he. Congress civui chung zawhnak ding ahcun member ka sinak kha keimah lei i phaisa ka rak pek cianak le keimah lei i ka va kalnak tiang khan a za lo. Nangmah cu register tuahmi na si. Nangmah cu hika ah register a man a petu na si timi a hmannak tete kha anmah lei in pekmi a um. Cucu kan hmai i kan awihmi khi a si. Mah khi security an si. Mu hallpi chungah Brisbane hall a ṭhat khawh ning le a ngan khawh ning lam pakhat in lam pakhat lam pakhat in lam pakhat karlak kha hall an sak i a va ngan khawh ning a khan a tam ning restaurant a tam ning cu chungah cun kai ding si. Conference kai dak ding ah phaisa ka pek cang a kal zong ka kal cang maca cun mah hna khi ka hal bak mi si ka hal hnu in hman ka thlak pi ka khat lo in a chungah ka lut kho maw ti na lut kho lo ti thlau ning law zeitin ka ti reception ah na va kal ṭhan lai na va hal ṭhan hna lai ti khat aa awih mi lawnglawng hi a chungah luh khawh si. Langhter ka duhmi cu register a tuahmi ka si le phaisa a pemi ka si kha keimah lei kap si. Asinain anmah lei in a hmaan ma mi pa hi register a tuahmi a si, phaisa a pemi a si ti amah khannak ding caah zeidah an kan tuahpiak ti ahcun mah khat te khi kan hngawng ah an kan awiter. Cu aa awihmi lawnglawng nih khan a chungah luh khawh a si. Pathian Thiang Thlarau kan timi zong hi zumtu nih Jesuh Khrih khamnak thawngṭha kha kan zumh a hmaan. Asinain na zumhnak ka zumhnak a hmaan tinak i amah khan cu Paul nih Efesa khua timi cu amah Pathian nih an kammi hna thlarau an pek hna hi thlarau hi kan ca amah khan a si ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Cu Pathian thiang thlarau tel lo in cun Pathian pennak chungah lu khawh si lo ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau kan ti lengmang mi cu zumtu nih kan herh bikmi a si. Thiang Thlarau ka zum ko cu ta ti lawng kha si lo. Ni donghnak ni tham ahcun mizei paoh nih thawngṭha a rak thei phi phu pa zong nih khan ka zum ko si ti khawh si. Zumtu taktak kan si le si lo cu amah lei in a ṭazeih cu Pathian Thiang Thlarau si ti kha Baibal nih a langhtermi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Can kan ngeih lo ca khan vun kalpi ning law. Kha. Cucaah cun zumtu nih Thiang Thlarau co hmuh cu voikhat te lawng si. Mu voi hnih voi thum kha si lo. Voi hnih voi thum thlarau ka co eh ti kha si lo. Kan zum ah khoika ah dah kan inn ah khan zong ah si kho, Jesu khan zong ah si kho, biakinn zong ah si kho, thla kan va camnak zong ah si kan thei cio lo. Voi khat te co a si. Event a si. Pathian Thiang Thlarau co kan timi, Pathian Thiang Thlarau hi tawn kan timi event an ti Mirang nih voi khat te a cangmi khi caan caan te a cangmi thil ka si. Cu lio ah cun zumtu hi Pathian Thiang Thlarau he kan i tawn tikah hin kan i lawm, kan lam hna, mu, kan tha nuam. Amah symbol si. Bible kan zoh tikah holh thei lo an holh e ti. An chial hna an hrawm e ti. Mah khi event a si. Event ka ti tikah khan a caan caan lawng ah a cangmi mu. Na nunnak ah khan a chingpi kha si lo kan nunnak ah hin langhter ka duhmi cu event a si. Voikhat a si. Cu lio cun kan lawm tuk i kan lam hna i kan nun ah hin zei van hmanh kan hai lo. Sinain Thiang Thlarau khah timi cu cu a si ṭhan lo. Thiang Thlarau in khah cu Paul nih a zungzal in mu Thiang Thlarau in khah duh a kan ti tikah hin a zungzal ca kha si. Amen. Event a si ti lo. Voikhat kan rak comi kha Mirang nih cun process an ti. A zungzal in a si ding kha si cang. Voikhat te lawng ka rak co caah voikhat te lawng tiah khan event ah khan kan tang te lai lo. Chim duhmi cu process ah kalmi si. Thlarau in khah kan timi cu. Cucaah cun thlarau in khah timi lamkaltu hna cu thlarau in an co cu Jerusalem Pentecost ni voikhat si. Thiang thlarau in an khah hnu ahcun zeidah an tuah tiah cun thawngṭha an chim cang. Hallelujah! Hallelujah! Event voikhat te lawng an co lio bantuk khan an si peng lo tinak hi chim ka duhmi cu langter ka duhmi cu event a si lo khah timi cu process a si cang. Pathian bia phuan cang. Amen. Ka kibat ti ti an khang cang. A pahnihnak zeicahdah si? Satan ral an dohnak cang. Hallelujah. Lamkaltu hna pei ṭhawnnak in nan khat lai ti cu mah an ṭhawnnak cu zeidang ṭhawnnak hi si lo Satan rawl dohnak ding ca si. Amen. Hallelujah. Maca cun zumtu hi zumtu si ko i a der taktak mi kan um cu. Ma cu zeiti mi nih thangchiat soisel tikah khan a khang a khang kho lomi bak kan um cu. Ngaingai cun Thiang Thlarau in kan kha cun amen. Hallelujah. Amen ti din dih khi si peng ko. Amen. Bawipa sunparnak ca ti ding kha si ko. A fawi tuk Thiang Thlarau ngeimi na ca cun. Cucaah cun Thiang Thlarau in kha kan timi cu event voi khat te lawng rak co i nom peng kha si loin process timi ngeih pengmi thil a si caah khan Satan raldonak ding caah Pathian nih pekmi si ti kha. A pathumnak zeiti Thiang Thlarau in an cungah kha tikah cun vawleicung khuazakip ah ka tette ka tette si cu. Kan ṭuan hmasa nak rian in vun ti ko cu JBS hna ah tette si hau cu. Ha coipi a ṭuanmi hna. Keimah ka ngam bikmi in vun chim ve ko nih cungpi pa si selaw Chinland Club hna khan tette ṭha si hau cu aw. Khrihfa upa tette kha si ko lo maw? Khrih a tette si kha Thiang Thlarau in kha kan timi nih a chuahpimi cu Khrih tehte si kha a si. Hallelujah! Hallelujah! A palinak ah cun zumtu ṭha sinak a si. Zumtu ṭha mu. Zumtu ṭha. Khoika paoh in kan i tong hna i Brisbane ah hin mu. Kan ram te kan min te le kan ram te aa ṭial. Kan na daw dih hna. Nuam tein kan ṭhuṭi hna. Minung cu kan interest mi hi aa dang cio i ti. Kei cu thlalak le vei kha ka thiam lo i amah a puai i hman va thlak i va vei kha salon a puai chungah khan kaa peih tuah lai ka ti. A hmaitlang tu ahcun ṭhut a nga lo caah khan upa pawl ṭhunak a changtu lengmang bak ah ka va ṭhu. Naih tein conference chungah khan kaa peih. Hi langter ka duhmi cu aho he kan ṭhut zong aho he kan umṭi zongah khan unau kan si ti kha zumtu ṭha kan si ti kha kan langhter. Nizan ah ka sam hi zarhkhat chung cu nikhat ni kha tuan tuk in kan kal. Zan zan tlai ah kan rat tikah cun kaa met man sau taktak cang. Mah i nan hmaika va dir ding cu si kho lo ka ti kan phak la phak lo cang ka in Google in khan khoi dah ka dah sam menak an khar lomi um hnga ka ti cu. Caroline Spring ah Caroline Spring hi cu city hrim si ko. Pasari tiang an on mi um ko cu. Koi sing alban te hna, koi dir phak te hna cun a um nemmam lai lo. Mah tiang an on mi kha. Ricky pa. Asimang pa te an khua hi cu a ropui bak. A rak um ko cu tlaipi tiang. Ma cun ka va me di. Ani tukin number khan lak in phaisa pek kha te khin amah ti khan si mah ti khi lak in va me isrua cu kei ka hme i pek kha ka thei te lo ma ticket kha a chuak lo e ka ti a rak hme di a la lo mi khan rak um rua cu ma kha ka va lak i ma ti cu ka put oh nangmah caan si ti an ka meh ko an ka me di in a ka met tu pa cu phaisa cu ka pek cu si atu nai kho ka khan na pe cang lo ma ka ti ticket ka ngei ko cu mu e ti kho ding ka si cu ei Pathian rian ruat ti ding ka si kho cu mu zia Bible conference a rak zawmi pa pe ka si tikah lak ṭhan in saloma 25 so he cu ei kha ah selo ma khan ticket ka lak mi kha amen ka pe lo e ka ti an crew har cu ngai ngai cun mah te kha a ka meh cang ca khan ticket lak hnu lawng in meh mi a si ke ticket le ka ngei phone cu kal dia dim kha si kho i ka rak thei ve lo ka thei lo buin ka fel kei chim duhmi cu tahchunnak si tahchunnak zumtu ṭha sinak ding ca hin Thiang Thlarau hi a sunglawi tukmi Pathian nih Pathian nih a thiang tuk in a chiahmi Thiang Thlarau hi mizei paoh pek ding ah hin a pam cu. Hallelujah! Kan nun a kan control tu ding, kan nun a kan uktu ding caah zumtu taktak pekmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun a palinak ah zumtu ṭha sinak ding caah Thiang Thlarau in khah kan timi cu a si ee. Zei ca hmanh ah hin Thiang Thlarau hi pek a si lo. Pathian rianṭuannak, zumtu a tette ṭha sinak ding le Satan ral donak ding caah pekmi kan si. Nizan ah kan huzar bantuk khan a tahchun i amah bia kha Korin kuat hnihnak te kha ka rak chim lai ka timi si kan huzar ah khan a bia te kha a lak cang caah hmailei ah mah kha kan cawng ṭhan te lai. Ziah cun bakam tha rian ṭuantu hna ti kha mah te kha kai thimmi si nain kan kan huzar ah chimmi pe ah copy hi nan ka ti sual lai ka ti mah kha cu kaa chiat chung kan tahchun lai. Tunai kan chairman pa chimmi ka si. Zeitindah ti in a khat cangmi hi ti ka rawn khawh te lai? Hi ah ti khahternak ding caah cun lawnter a hau. Mah lawnglawng ah ti khat tein ka rawn khawh lai. Nangmah le keimah zong Thiang Thlarau in khah kan ti tikah hin mu vawlei lawngte kha kan nunnak ah a khah cun aw Thiang Thlarau hmunhma ngei lo. Cucaah cun pei Matthai ngan panga ah thlarau ah misifak ka si ti hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si ti cu Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun Paul nih Efesa chungah timi cu zu le sa nan ding, zu nan ri, sa nan ei, vawlei thil nan tuah ahcun zeitindah thlarau cu nan khah kho lai? Mah vialte in a khatmi hna kha nan nunnak kha lawnter u law Thiang Thlarau tu in khat deuh u tiah timi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau in kan khah khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau a umnak dingah lonter hmasa a hau. Cu lawnglawng ah Thiang Thlarau in kan khat kho lai. Thiang Thlarau in lamkaltu hna Pathian nih a khahtermi hna cu a rianṭuannak ding, Satan raldonak ding le tehte khannak ding le zumtu ṭha sinak ding ca a si. Event a si lo, process a kal pengmi a si ti kha nihin Pathian bia kan hrawm khomi si selaw Pathian kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak kan.